Läinud aasta oktoobris viis Jõgeva mees Raimo Õun oma bokseri posse loomaarst Villem Robi juurde lõikusele. Koerale järele minnes leidis Raimo purjus veterinaari Villem Robi aga opitoa põrandal peatäit välja magamas. Patsient posse lamas samal ajal lahti lõigatult opilaual ja hakkas just narkoosi unest ärkama. Raimo Õun kutsus selle peale politsei, kes tuvastas härra Robil keskmise joobe. Veterinaar ja toiduamet peatas juhtumi pärast loomaarst Villem Robi tegevusloa. Villem polnud selle otsusega nõus ja kaebas ameti poolt tehtud otsuse kohtusse. Tallinna halduskohus rahuldaski Villem Robi kaebuse ja tühistas veterinaar ja toiduameti otsuse. Kohus leidis, et veterinaaramet on keelava otsuse andmisel rikkunud menetlusnõudeid. Purjus peaga koera opereerinud Villem Robil on nüüd õigus jälle loomade lõikusi teha. Mida arvavad kohtu otsusest teised loomaarstid? Ma eile sellest alles kuulsin ja ka suhteliselt ehmatasin. Kui tegevusluba omavad inimesed, kes tegelikult seda nii-öelda loomaarsti eetikat millekski ei pea, siis kus see vaene koera või kassiomanik peab siis nüüd teadma, et kas tal on üldse põhjust pöörduda nii-öelda tegevusloastatud loomaarsti poole või ta läheb sinna naabri Sepa Jüri juurde ja laseb sellel mingid protseduurid läbi teha? Eks on ju selline nii-öelda turu ise reguleerimismehhanism ka olemas, eks ole, et kui inimesed arvavad, et sellel arstil on häid omadusi, et ta ravib patsiente, siis nad lähevad tema juurde, et sõltumata sellest, millises seisundist on. Samas, mis tahes töö, kui ette võtta, siis pooleli jätta ei tohi seda mitte mingisugusel juhul. Kohtuotsuse peale võib esitada appellatsiooni kaebuse Tallinna ringkonna kohtule 30 päeva jooksul. Tore oleks, kui seda ikkagi jõuaks jälgida, et see veterinaaria, mis meil tehakse, see veterinaaritöö oleks ikkagi tasemel veterinaaritöö, et meil ei peaks olema häbi. Mul isegi sõna nüüd keel tõrgub ütlema kolleegide pärast, ma ei tahakski teda kolleegiks nimetada antud hetkel.